Zębowo Geschichta. Jak już sam wspomniał, mu pieronym rod łazić polecy jakich kaczmach, szynkach, biersztuba, bo tam odgrowo się, kulo się richtyczne życie, ze jego wszystkimi możebnymi cuparami. Tak też było i przy tym falu, który chcę sam te rozki opowiedzieć. Tuż ja, spichnąłem się kiesik na moich pniokach ze kamratem jeszcze ze mojej siedemnastki, wspominali mi roztomajte nasze cupale, a mnie najbardziej ostała ze tego trefu we pamięci jego wicno geschichta, w którą mu się przytrafiła jakieś 20 lat temu nazad, a kiero ungefähr szła tak. Mieliśmy, ze moją roztomiłą babeczką szczęśliwą procnofaza, znaczy się dopadło cino z jakieś chorobsko, i Blank nie chciał popuścić, bo sprawił mój kamrat Peter. Joch się bali zrobił 2 dni urlopu, ale moja babeczka sztejt spędalowała do roboty. We choślach gronom choby we filharmonii. Radzinku też moja miała odebrać drugą ze roboty, robota od kamratki. Ja, genau, drugą ze roboty, robota. Ale uzdołech, co by ona ponynała deczko duszy, co by się wygrzała jak przynależy, to że i przyobiecał, co są ta kamratcyno robota odbiera. Ta robota to znaczy się był jakiś wycisk szczęki, zęby, gibis, moja staro robił canarsta. W stołek Blank szaroku pojechałem na ugodane miejsce, wziąłem od kamratki pacznik, wrocą do dom zmarznięty, przewiony do okna, spać. Baba Nyno wartko seblek jak się fuknął jak do prykola, ona na półweśniku pyta mnie, zdążyłeś? Eźliś zdążył, moja ty roztomia, zdążyłeś odebrać ta moja robota. No, nie byłbych sobą, kiejbych atmosfery deczko nie podhajcował, nie? No kurde mole, niechelsko to wylazło, wiesz? Co? No, autobus się deczko uwinął. Przyjechała zawczas. Dolazła do haltesteli, widać ten autobus, jedzie po kroczułech, gipci chybnąłech, autobus się zatrzymuje, ona, znaczy się tam twoja kamratka wychynęła ze przodnich drzwi, ze nylonbojtlim, już dolatuje, jak ci z niej nogła są, siabańsztela podstawia, jak nie wypierdola, a ty jej nylonbojtel z nogła z gracji wyleciał, prasknął na sztreka, bojtel się odspoknął, te zębiska ossuli się na sztrece, hulają się joleża, drzwi autobusa się zabierają, autobus odjeżdżą. Ludzie, w które wysiedli śniegu, deptają po tych zębiskach, słyszają drzwi, sztrekuje się, ale za nie skoro. Jakiś pensjonista łokryce klęko wele mnie, odciepuje ta kryka i wrzescy na cołki karpentel, wznosząc ręce do nieba. Bomboczko ty mój, to był mój gibis, mój nowy gibis. I Peterku, no co zaś tam już zaś, Peterku, co tam? No wiesz, że tym pensjonistą to już deczko przesiągnął. Wspominał ojciec Pnioko.